Konbien kilo néna ? Hein ? Konbien kilo néna ? Ah, sa fé 3 kilo, sa, la. 3 kilo ? Ouais. Ah ouais. É alé in ti pé plis, koi. In ti pé plis. Hein ? Lé bon, alor. Dé kok, alor ? Oui, dé kok. Lé bon. Hein. Le 7 octobre, le 7 novembre, dans un mois. Après, ça y est. Kisa moun la ? Oté La Réunion 974, koman i lé, Jean-Claude Coindin, mon ami ? Koman i lé, Malboro ? Eh, Malboro lé la, La Réunion. Koman i lé, La Réunion ? É nou antann loto arivé avèk la mizik dedan. Banna di amoin konmsa, di amoin, sé Malbar larivé la. Sé Malbar, sé Malbar blan. Ouais. Malbar blan, bin. Ou touzour marsh avèk la mizik for dan loto, alor ? Touzour, konm in Malbar, in vré Malbar, lo frèr, loto, non. É ou mèt lo koud sur, lo koud sur lo bra, mi sora dan moin, mont an or, la. In mont an or avèk lo koud sur la portièr. Parske domoun dan mon kat amoin la di, moin néna in gran loto noir, i mank amoin in fanm blan pou èt in vré Malbar. Ah bon ? Mé sinon, La Réunion, mon nasion, 974, big up azot, na lontan Malboro la pankor ni té ala oir. É zordi, ou la kuiziné ? Zordi, mi vien avèk li manzé, moin la pas zourné, zordi, grat, grat in pé lo ki la, hein. É ou koné kosa sa fé kui, la ? In kok, mi vien tir lo kok, hein. Oui. É apré, dan la kour laba, la, hein, néna brèd lay. Brèd lay ? Oui. Bin, nou, bin, nou va alé koupé, apré, fé in kok brèd lay. Ok, bin oui. Mé bon. Ah oui. Ah bin, alor, alor, alé, bin, bon, bin, alé, alor, mi mont aou tout lo moun, hein, ki sa lé la déza. Bin, néna, bin, mon frèr lé la osi, bin, sa va. Néna Bernard lé la, néna Krishna lé la. Bonjour. Mé zordi, tout lo moun lé bonèr. Bernard lé bonèr, alé, sa lé bon, la. Hein ? Ah, mi kuizine pa, moin, ou kuizine zordi. Ouais, lé klèr blé. Lé klèr blé laba. É sa, dé koulèr la. Si ou bès in ti pé la. Bès o milié, bès o milié, la. Malboro, koman sa va ? Oté, Malboro lé la. Hein, alor, ou, paré ke sa fé la kuizine, la. Oté, zordi, Malboro, i sava fé in kari kok métisé. Métisé ? Bin, i apèl sa in kari kok rényoné shinoi. Hein ? Nou sa mélanz lo manzé shinoi avèk lo kréol. Ah bon ? Ou konpran ? Dakor. Mé i tonm bien, néna in Malbar atèr la. Oui, koman i lé, Krishna ? Sa va, sa va, sa va bien. É néna in ot Malbar atèr la. Eh bien, la, koman sa va ? Sa va, bonjour. Eh bin, mèrsi d'èt venu. Oui, in ti bonjour à toute La Réunion, tout sak i rogard anou, hein. Ti big up azot tout. Lé bon, alor, ok. Voilà. Malboro. É la, li lé mal baré, la. É la, li lé mal baré, bien mal shinoi. Eh, eh, batar. Eh, batar. Non, mé batar, lé bon, sa, zanfan batar. É ou zèn pa ou ke domoun i apèl aou batar ? Mé non, mé zanfan batar i viv pli lontan, té. Ah, dakor, sé akoz de sa, alor. Sé parèy. Eh, pran in volay rouz, mèt dan park, sinon, mé manzé, krèv, li. Hein. Mé pran in volay rouz, kroiz èk in kok péi, ou va oir. Hein. Ah, té, volay rouz, i viv konm, i viv pli lontan. Ah, dakor. Donk, batar. Alor la, sé pa in kok batar, sé in kok blan ke nou la vi, ke nou la parti oir dopi talèr, parske Daniel la tié ali se matin, la koup ali se matin, é tousa. É la ou sa fé kékshoz in pé, Bernard, aprosh in ti pé, ou lé loin, nou na linprésion ke mi oi pa ou. Hein, ma fé in plan in pé pli larz, oui, oir azot troi, voilà, hein. Bernard, gran mèt kuizinié, mi rèspèk ali, son manzé toultan, mi manz de la, lé bon. Hein. É la, bin la, sé moin i vien fé la kuizine dovan in gran shèf zordi. Bon. Tu vois ? Donk voilà, épi, bin, é la, dan fon la kour laba, nou la trouv brèd lay, lay shinoi. Lay shinoi. Lay shinoi, hein, lay shinoi an référans a in Shinoi, bien sir, hein, Malboro, hein. Voilà, Malboro. Hein, se matin, konm Malboro i apèl amoin, li domann ali, li di konmsa, li sa fé la kuizine zordi, li di amoin kosa li sa fé. Mi di, atann, ma alé gardé dan la kour kosa néna. Voilà. Hein ? Donk, sé moin avèk li, Jean-Claude, la shoizi lo kari. Ah, moin la shoizi. Épi la amenn amoin dé bra droit. Bin, lé gars, bin, avèk tousa la, nou sa mèt lo poivron, lo zinzanm, lo ti piman, lo tin, lo zoignon, lo lay. Poivron la pa bonpé, mé par kont, tousa néna. Fo pa bonpé, fo pa bonpé. Non, non, sa pou donn lo gou, sa. É lay shinoi, nou va alé rodé dan la kour a linstan, hein. Apré, lay shinoi, talèr. Lé bon. Shinoi, zoignon vèr. Dakor, zoignon vèr osi, néna, dakor. Tam, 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 konmsa la, la manzé, bonpé manzé. Bien, ah, ouais, alé, koman li lé, hein ? Ah, li lé for. Li gard tro film shinoi, pétèt, hein ? Sé in Shinoi, li gard film shinoi, hein ? Non, sa mèm domoun i yèm ali. Oui, mé gro big up tout domoun, té bann domoun, moin té Malboro, i oi pi ou tro, mé lé gars, éskiz amoin, mi abit la-o, isi, mi abit laba an-o. Ou konpran ? É kan domoun i abit laba an-o, pou desann isi anba la, ou koné, défoi, bon, épi, i fo... Ou fine pran in ti pé laksan osi la-o, la ? Mé bien sir, non, la-o nou pran pomdetèr, nou manz pomdetèr, bon, fé, non. Ben, lé bon, ben, mi lès aou fé revenir out kok, parske sa fé revenir ali. Ben, la, mi sa rouzi ali déza, fé in zoli ti viann bien rouz. Oui. É apré, kan la fine rouzi ali, mi apèl aou. Lé bon. Koman mi mont mon lasézonman. Lé bon, hein. É antretan, kan ou fine mèt ali su lo fé, nou va koup in ti kou dan lo zardin, nou dé, nou va alé rod lé zoignon vèr é lo lay shinoi. Voilà, exactement. Dakor ? É apré, nou fé in bon ti mélanz avèk tousala. Voilà. É ben, midi, zot va dir amoin dan télé si té bon, kan zot va trouv amoin, kan zot va trouv amoin dan shomin, zot va dir amoin si mon kari té bon. Lé bon. Voilà. La, lo marmit lé tro pti, la, la. Ou la pran in gro marmit. Sa, in marmit i gingn fé kui in kabri dedan, sa, Krishna, non ? Hein ? Ah oui, oui. Sa i gingn fé kui in kabri dedan, sa, hein ? Mé lo fé osi lé danzéré. Ah, lo fé osi lé danzéré, hein ? Ah la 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 la. La, sé pa si, kan nou sa rod lay shinoi, i fo pa néna in moun dèrièr pou tourn in pé pou ou, la. Ah oui, la, si ou va bat lo zié, la, donk. Inkièt pa, nou néna Krishna lé la, néna Bernard lé la, hein ? Lé bon, ou la vi banna koman i vèy do fé ? Ou la vi zot koman i vèy do fé ? La, lé, in ti pé plis, la, lé dos. Oh, Calix la rozoinn anou. Té, in not malbar, la, nou, in not malbar. Mé la, ou la ankadré, la. Moin, sé in malbaré. In malbaré avèk Malboro. Pa in malbar tou kour. Ah, Malboro, malbaré, i akonpagn Malboro. Voilà. An tou ka, Calix, mèrsi bokou, hein, d'èt venu, hein, é nou sa pa di aou bienvenu parske isi ou lé shé ou, hein. Oui, oui, sé moin. Voilà. La, ben, moin la ni fé, koman, in ti miz o vèr. In ti miz o vèr. Moin néna in match football domin soir. Hein. Ah, moin, mi prépar gardien, mé lo gardien, i fo lé pli an form, lo bann gardien. Ah, l'entraîneur. L'entraîneur. Ben, à 70 ans, ou lé entraîneur gardien ankor. Oui, oui, ben, mé, é isi, mi koné, i boir amoin bonpé de vitamine. Ah bon ? Moin la bezoin. Ou la bezoin ? Ouais. Voilà. Ok, ou néna in bon shemiz dékoré avèk dé fèy. Mi sort Nouvelle-Calédonie, moin, la. Ou sort Nouvelle-Calédonie, la. Ok, alor, ben, zordi, koné kosa nou sa manzé, la, nou la tié dé kok se matin. É apré, Malboro, dan la kour, nou la trouv brèd lay. Ouais. Lé lay shinoi, la. Oui. Donk, ben, sa fé in kok a lay shinoi. Mé de tout fason, Malboro mèm pé fé sa, shinoi mèm pé fé sa. Ben, voilà. La di pa shinoi, li lé in batar. In batar kari kok. In batar kari kok. In batar shinoi, i fé in batar kari kok. Lo batar kok lé méyèr pou manzé, mé lo batar shinoi, i doi èt bon osi. Mé sé sak moin di Jean-Claude, zanfan batar, i viv pli lontan. Voilà. Ouais, banna i gingn chikungunya, Malboro i gingn pa sa, li. Banna i gingn lo konar dé viris. Malboro, gingn, Malboro mèt pa mizélié, hein, zot la fine vi. Hein. Malboro marsh pa èk mizélié, alé, hein. Malboro, i marsh. Mé aou, sé 1 sur 100 000. Voilà, non. Hein, mé fo pa pran out ka pou in zénéralité apré, hein, sinon tout lo moun va kriyé, hein. Fo pa, hein. Eh, Malboro, bat pa si lèstoma, di. Mé sé pa sa, moin. Bat, eh, ou donn in gro lèstoma. Non, moin néna médikaman sekré. Médikaman. Ah, ou néna médikaman sekré. Moin néna médikaman sekré. Talèr, banna va koup anou la, hein. Ou koné, kan i komans konmsa, i koup, hein. Oui, mé si i vé domann aou in pé médikaman, èske ou bien fourni lo pèp ? Ah, ben, mi donn lordonans, té. Donn lordonans. Bon, nani waou. Nani waou. Anvoy demoun malad. Mé bon, alor. Donk la, ou sa fé revenir tout lo kok, la, alor, hein ? Ben, nou va revenir, li doi fé in pé tro for, la. Li doi fé in pé tro for. Mé bon, alor. Koman i bèz ali, la ? La. La, koman i lé ? La, sa fé revenir ali, la, tout la. La, mi fé revenir ali. Ou la pa èm sa, li pou fé ali konm in shinoi. Non, la, sa fé ali in pé mélanzé avèk shinoi. Ben non, parske nou néna, kréol. Nou néna in kantité la viann noir. Ouais, ouais. Kan lé in pé mèg, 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 nou koup in pé pli pti. Ouais, ouais. Ouais. La, la, fo rien, sa fé revenir ali san rien, la, hein. Non, san rien, san rien. San rien. Pa de sèl, pa de poiv, rien ditou. Pa de sèl, pa, apré, mi mèt in ti pé de sèl. Apré, ou mèt ali, hein. Voilà. Mé bon. Bon, ben, mi lès aou fini ali, alor, nou sava koup Calix laba, moin, li vien d'arivé, fo mi fé ali bonjour. Ben. Hein ? Donn Calix in vèr dolo pou boir. Ma donn ali in vèr dolo pou boir, inkièt pa ou. Ah. Boug dan la rout, la. Ben. La, kosa ou antrinn préparé la, Malboro ? Ok, la, mi kraz in pé lay. In pé lay ? Ben, lay, in ti bout zinzanm dedan. Ah, vi, zinzanm, ou néna in ti pé la, la osi, la. Apré, sa, lé min, sé pou dèrnié, sa. Ah, dakor. Ou la mèt in ti pé gro poivron dedan. Voilà, poivron. É pi apré, le tin osi. Zoignon. Zoignon. Ouais, zoignon pa asé pti konm kari kréol, in. Lé fèyé. Mé, é pi le zinzanm osi, ouais, dé troi ti karé konmsa la. Ouais, ouais, dakor. É la, apré sa, bann zafèr vien a la fin, sa. In. Mé la, lo kari, moin, pou rouzi ali. La, lo sos i rouzi ali, la, in. Ah oui, rogard la viann la, koman li lé zoli. Ah, mi voi ali, la. Ou konpran ? É pi lo marmit i fé onèr o kari. Ah, lo marmit lé bon, lé gran. Marmit lé gran. Kan in gran marmit konmsa, lo fé dosou lé bon osi, lé gayar, in. Ah oui, vréman. É ou kan ou rouzi ali, la, ou mèt touzour in ti pé dolo tanzantan, ouais. Ah, touzour. La, par égzanp, sa sé in volay in pé la kour. Ouais. Bin la, mi prékui ali. Oui, oui. Ou konpran, parske kan ou mèt tout sé kaloubadja la, apré, si ou la tro prékui, ou konpran. Ah ouais, ouais, ouais. Bin ouais, non, in ti pé dolo. Ouais, in ti pé mèm konmsa, é tout domoun la, i trouv amoin, i di amoin, té, bin, kan ou mèt dolo, kan ou rouzi la viann, bin, i èd la viann bien rouzi, i kol pa dan marmit, oui, é apré, i prékui. I kui in pé osi, i kui la viann, in. Bin, sa i apèl in prékui. Ou la vi, Malboro, i mèt in ti pé dolo, donk, kan li fé rouzir son viann, in, ouais, ouais, tanzantan, in, konmsa, in. Apré, li sa mèt lo kaloubadja. Apré, ou mèt son kaloubadja dedan. Ouais. In, sé bon. Apré, la pétèr ki ariv. Alor, la pétèr ki ariv. Kaloubadja, vien, vien désèr lo poin, néna dan mon min, néna dan mon kèr, kaloubadja, vien. Vien dig dig amoin, kaloubadja, vien, kaloubadja, vien. Ilé, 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 ilé. Ah, la pétèr, sa. Ouais. Ah oui. Ou la vi, li gingn bien fé la pétèr, sa. Sa, ou trouv rienk si Kanal Austral. Rienk sa mèm, bin, rienk si Kanal Austral. Bin, Kanal Austral, i mèt anou anlèr. Ouais. Bin, Kanal Austral, dopi Malboro lé koni zordi dan La Rényon, dan lil Moris, Madagaskar. Bin, sé pa Kanal Austral. Ouais. Bin, Jean-Claude Coindin. Bon, bin, mi lès aou fé revnir ali, moin. La, la, li lé bien. Bon, pou dir, ou koné marmit la, ou sé sort. Ouais. Dopi Simandou, dopi Diego ziska La Rényon. Bin, tiens, sa, Diego, laba, ou mèt sa isi. Diego Madagascar, in ? Diego Madagascar. Bin. É kosa ou fé èk ravann la, ou la, in, ravann èk kouto ? Bin, ravann avèk kouto. Ouais. Ou konpran ? Mi sa pa marsh dan fé, in. In. Mi sa va pa la mès, mi sa pa marsh dan fé, mi sa pa la moské, moin, in. Ah, mi sa dan zardin Jean-Claude Coindin. In. Pou alé rod brèd lay. Banna i sova, banna i sova. Brèd lay, lay shinoi. Ah, moin, mi di lay shinoi, moin. Ah. Bin, lay shinoi, mé zistoir koman trouv mon fanm, moin rakont aou sa. Ah bon ? Ah oui. Ah. Moin fé kari la zèl volay, rienk avèk lay shinoi, mon fanm. Ah. La manzé, ziska lèr, i rèv ankor mon kari. La zèl volay, na 33, parske na 33 an, moin marié la. Hein. Na 33 an. Ziska lèr, mi éséy fé parèy, mi gingn pi. Lay shinoi, néna ankor ? Néna ankor. Parske sinon, mé la, dakor, hein. Ou oi koman lamour i rann anou kouyon. Voilà. Bon, alon, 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 alon. Alon, bon, dan léo, rod brèd shinoi. Laba la kaz Jean-Claude. Mésyé Daniel la planté. Mé sa ali, sa té ? Bin oui, sa ali. Oté, gèt sa koman lé zoli, oté, na ziska kréson i pous atèr par isi, marmay. Bin, zoignon vèr, ou lé laba in pé partou. Ah, bin la, mi pran déza. Sa ? Hein, la, ou poz ali atèr, out vann la, moin konmsa, ou trap ali bien èk la min. Lo ti vann, nou koné. Gard koman ou koup ali konmsa, la. Apré, ou oi kan ou koup ali, li ropous ankor, li, sa. Mé bien sir, bien sir. La, okin ti zafèr. Voilà. Lé zoli. Bin, la, bin, Daniel la di amoin li lé bien tann la, hein. Ah non, la di amoin, la, sé lo bon moman pou koup ali la, hein. Daniel na la min vèr, ah, li la, tout sak li blèd la, té, i pous isi. Vo myé li antann pa moin, parske la di amoin son min lé noir, moin pou di li na min vèr. Daniel, eskiz amoin, hein. É, ou na ankor la, ou pasé la ? Ah, sé sa. Ou kroi sa na asé sa pou tout sa kok la ? Oui, ah, mèt in ti grin sou la. Ah, moin, mi pansé tout bann pié la lé pa asé, parske moin, mé kèk kou sa fé konm in chop suey, in trik konmsa. Non, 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 nou fé in kari shinoi kréol, nou la. In kari shinoi kréol, alor. In métisé, mé La Rényon, sé lil di métisaz, i di, hein. Hein ? Parske isi, nou néna shinoi, kaf malbar, shinoi, zarab, nou tout lé rényoné, hein. Hein, ou konpran ? Bien sir, bin. Voilà, sé pou sa boug la sann, moin pa blan, non, moin pa noir. Hein, hein. Ah oui. Mé zoignon vèr, a mon avi, lot koté lé méyèr. Ousa ? Dan lo fon laba. Alon, alé. Hein, dan lo fon laba, a mon avi, lé in ti pé méyèr ke tèr la. Tèr la lé bien osi, hein, mé diré li fine fé in ti pé flèr, alor ke tèr la, é, ou koné sa ou ? Sa ? Sa, la boul la, la. Oté, moin lavé antandi lo non, ma vini oublié. Néna in pé d'moun i itiliz sa, fé lo sor avèk. Hein ? Eh ben, sa boul de... Akoz i fé lo sorga, i fé, sinon sa... Ben, néna in pé i fé. Hein ? Néna in pé i fé. Ok. Ben, in zour, ma aprann fé, ma di sa. Lé bon. Sa, mi koné, sé lo tin brézilien. Sa, sé lo tin brézilien, ah oui, bien sir. Ah, i san bon, sa, bon, hein ? Sa, lé gayar. Hein. Ben. Voilà, hein. Tiens, zoignon vèr la, mi koné pa si lé in pé méyèr la, pétèt, hein. Ben. Voilà, hein. Ziska brèd pay atèr, mon noir. Ah, brèd pay atèr, i mank pa isi, hein. Ben. Néna, hein. Alor. Ah, é la, lé bio, sa, hein. Na tièr zoumine dedan. Tièr zoumine dedan, hein. Tièr zoumine dedan. É sa, lé bio, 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 parske isi, la, hein, tout lé fé avèk rienk fimié sheval, hein. La poin pèstisid, la poin rien, ou na mèm in pé lo tin, té la. É la, ou na zinzanm osi, si ou la bezoin in ti pé de zinzanm, ou na in pé zinzanm klèr, té la, hein. Non, bien ramasé zinzanm laba, li. Hein. Ben, ben, Jean-Claude, gingn in ti plato, ben, la, in ti plato, la, sé la, hein. Ou konpran, ben, la, in ti piman rouz, konmsa, dési. Voilà, ben, piman, néna laba, mi kroi, hein. Akoté, konmsa. Donk, la, i fé in ti piman. Sa osi, ma bezoin dé ti brin. Ben, pran in ti pé, sa sé pèrsi, sa. Ben, sa, kan la fini, sa, solman, hein. Ouais, pèrsi la fini in pé vié, hein. Oui, ben, i ariv in ti pé su lo tar, hein. Na pran dan lo milié, na pran dan lo milié. Pran dan lo milié, hein. Voilà. Voilà. La. Ah, fourmi osi. La fourmi, hein ? Mé fourmi, lé bon, lé bio, sa, lé bio, sa. Lé bio, fourmi. Ah, ben oui, ben fourmi, li manz bann zinsèk, li vien, li. Hein. Ben, parske Malboro la, gingn dan lo kou, on diré. Ah, gingn fourmi dan lo kou. Ben. Ah, moin, ma gingn dan lo pié, moin. Voilà. Dan zardin, la fourmi dedan. Ah, ben, mé sé sa lo bon zardin, i vé dir la poin bazidine. Bazidine, sé koi ? Bazidine, sé produi shimik. Ah, dakor. Ou tié lo fourmi. Ah. Mé lo fourmi, la, nou tié lo fourmi. Nou di li lé pa bon, mé apré nou kri, ah, mon térin na rien de vèr blan. Mé kouyon, tié pa fourmi la, fourmi li manz lo vèr blan. Fourmi li manz tout bann bébèt dan la tèr, li. Ah. Ou konpran ? Ouais, ouais, ouais. É kréol, sé sa, lé kouyon. Ah. Zot i tié sak lé bon. Ouais, ouais. Apré, zot i kri lé pi bon. Hein, hein. Ben, i fo pa tié la natir. Eh, ou koné ke ma la vi in reportaz sur in grande ville en Inde, hein, pas trop loin du Népal, là-bas, ouais, où banna, là, i fé que du bio, que du bio, que du bio. Tout ce qui vend dans les marchés, oui, tout, oui, tout, oui, toutes les plantations, tout. Et si ou fé pa du bio, ou na in amann. Avec la communauté en place, hein, mé nou doi mèt sa an Frans, non ? Oui, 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 oui. Nou doi mèt sa an Frans. Ah ouais. Parske moin, mi oi boug i mèt produi mèm dan lé o la. Mon kat pa zot, parske fo banna i viv, gingn zot larzan. Mé gars, tro shimik, tro shimik. Mé dernièrman, nou la fé in ti émision, nou la krié in pé an dizan ke lékolozi isi a La Rényon la, hein, ou oi tout demoun, La Rényon sé in kone, parèy in Royal Kone, oui, bien sûr, oui, hein. Kan ou plant dan out Royal Kone, dan lé pant, dan lé koto, konm i di la, hein, sétadir dan lé pant, hein, lé koto rézèrvé pou lo rézin, hein, é ben, ou na dé produi shimik, kan la pli i tonm la, tout sa i ravine. Sé lo lizièr, i sava ousa ? I sava vèr la mèr. É oui, dan la mèr. É apré la mèr, ou trouv drol konmkoi la mèr la pi poison. Lo boug i di, ah, mi fé bio, té la, mé son boug anlèr la, i fé shimik, mé tout dolo shimik, hein, i vien shé toi. Ben, i vien shé li. Épi lagrikiltir bio la, sé linterkalèr, lé trè inportan. Hein. Linterkalèr, sétadir, ou plant in plant, ou mèt in ot. Ou fé la gèr. Sé konmsi ou sa la gèr. Hein. Ou mèt, mi donn in égzanp. Brèd, non. Radi, salad. Ouais. Lo bébèt i yèm lo radi, li yèm pa lo salad. Ouais, ouais. É lo bébèt li yèm lo salad, li yèm pa lo radi. É ouais. Épi, ou na dé purin. Ou konpran, parske bon, nou koz la, parske moin la fé in pé roshèrsh, moin la fé lagrikiltir biolozik, ou rapèl, dan... Mi rapèl, mi rapèl, mi rapèl. Nou néna lo purin day, nou néna lo margozié. Lo margozié, sa zorèy i di margozié. Anou, nou apèl sa lila. I donn bèf, i donn kabri pou manzé. Oui, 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 oui. Apré, nou néna brinzélié. Ouais. Brinzélié, sé in super purin. Épi nou na lorti. Ouais, ouais. Ou konpran ? Ouais, ouais. Mé demoun i vé pi fé sa, i sava laba, i ashté, lé shèr, é ankor koméla, i fo néna in papié, parske ou néna in pas, tu vois. Ouais, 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 ouais. Pou gingn lé zafèr. Ouais, ouais. É i kout shèr, i vien vitman, légim la, la poin lo gou, gèt sa, ou koup ali. Mon min, i san lodèr. Ou konpran ? É sa i vé dir in afèr, sa i vé dir in afèr, lé bio, lé bio. Bien sûr. Isi, nou intèrdi anou d'ashté in produi shimik. Mé bien sir, mé bien sir. I intèrdi. Mé non, mé i fo nou rotrouv nout dinité. Épi la, tout sa lé vilin dan nout légim, sé lo méyèr. Ben voilà. Parske moin, mi ariv marshé forin, mi oi zoli tomat, koman sa lé roz. Apré, mi oi lo vié ti tomat laba in pé piké, té, ben, mi ashté mon ti tomat in pé piké, moin. Ouais, ouais. Ah oui, mé tomat piké, li lé bio. Plin shan. Protèz ma mèr, sa, protèz ma mèr. Hormone. Mé bien sir, hein, sé in protèz ma mèr, sa, ti ashté la. Ou, eh, Jean-Claude, eh, mon pèp La Rényon, i ékout amoin la. Pran in tomat, in tomat sou sèr la, dizon in basin dolo dan in zasièt. Ouais, ouais, sé vré. Mé ouais, nout ti tomat péi la, sa i rès velouté, sa, lé bon. Lé zafèr lé konmsa. Bon, alon fé la kuizine. Alé, alor. Lé bon. Alé, alon fé la kuizine. Sa va, i avans, i kui, in. In, la pat i komans désharmé. Bin, la, i komans èt bon, in. La, i komans èt bon, la pat. Kan le kari lé kui, la, ou fé la pat koman, si la po i sort dési, lé bien kui. Ah, lé bien kui. Bin, la, konm li va bril in ti pé, li laba, bon, la. Ou mèt in ti pé dolo dedan. Bin, ou oi lo ti krot la, li mèm i rouzi la viann, in. Ah. Bin, ou oi lo ti krot rouz la, la, la. Ouais. Li mèm i rouzi la viann plis ankor, in. Ou oi, li la. Bin, ouais, ouais. Ouais, ouais. É la, la poin sèl, la poin poiv, in. La, pa rien, la. I paré ke pou fé revnir la viann, in, mèm ke se soi in stèk bèf, in, bon, non, sé pa bèf, mé pa grav, in. Moin osi, moin, pa bèf. In, é i fé pasé a la poêle, mé san rien. I razout lo sèl, lo poiv toultan apré. Oui. Dayèr, mon magré de kanar, i fé konmsa. Oui. Kan i fé revnir ali, mé i mèt pa rien dedan. É ansuit, flèr de sèl é poiv o moulin apré. Égzaktoman. In, é sé la lo gou lé bon. É la, lé méyèr. Voilà. Mé non, sa, moun i manz, i fé bèf osi, donk moun i fé pa tro kui bèf, bèf, sa sé non. Ouais, ouais. Ah, moin, mi manz pa bèf. Eh, mèm magré de kanar, nou la u kèlkin dèrnièrman té la, la, in, in fanm, in, la di konmsa, mé mèm magré de kanar, li manz kri. Ay, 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 ay. Li asézone, li manz kri. Ah, moin, mon afèr. Moin, lé pétèt pa zoli. Mé sa, ouais, listoir, la viann lé blèm, kan i koup, lo san i sort dedan, la. Ah, moin non pli. Ah, sa lé pa mon kalité, sa. Ouais, ouais, ouais. Sa lé pa mon kalité. Voilà, ouais. Fo la viann la, sa lé kui, sa lé roz, voilà. Ah, oui. Sa, ouais, in ti kou, Krishna, Krishna, kosa ou antrinn fé avèk lo bann zoignon vèr pou linstan ? Ah, ou koup ali an bié konmsa, ou ? Eh, mé koup ali konm in Shinoi. Ah, ou koup konm in Shinoi ? Ah bon, dakor, alor. É mèm lay shinoi, tout parèy, alor, in ? In ? La ma fé in konmsa. Ouais. In ti pé an gro. In ti pé an gro. Bin voilà. Ou oi dan lé dé. In. Mé bon, bin, mi lès aou koupé, alor. Alé, bon, lo poulé la fine, bon, in. La, sa komans avèk lé zoignon, lo tin. La, mi larg in ti pé zoignon, lo tin, mi lès in ti pé pou apré, in. Ouais, ouais. Bin, in. Ouais, zoignon lé pa asé konm lo kari kréol, in. Ouais, ouais, ouais. Bin. Lé pa an lune, in. Lé pa an lune. Lé an fèy de flèr. Voilà, li dé fèy, mi koné pa si i di sa, fèy de flèr. Fèy de flèr. Moin, la batiz ali fèy de flèr. In batèm Basin Labou, sa, alor. Bin, in. Voilà, li komans dégaz in ti lodèr, in, ou oi, in. Mi voi, mé mi san, mi san, li la, in. Bin. É sa, sé dé kok, sa, in ? Ouais, dé... On diré pa, in ? Non, marmit lé gro. Marmit lé gran. Marmit lé gro. Shak kok, kan nou la tué, la, in, navé 3 kilo. Donk, sé 6 kilo de kok sur pié. Voilà. Mé kan fine tué, fine machin, tousa, i rès pétèt 3 kilo, in. Ah, 3, 4 kilo, gran maksimom, in. La, nou na 4 kilo apépré, la, in. Ouais. É la, tout sa, la viann la, ke lay. Lay, in ti pé zinzanm. In ti pé zinzanm osi, in. Ouais. Voilà, ou la pil ali. Ou préfèr pilé ke nou dé, in. Ah, moin, mi pil, moin, moin. Ouais. Mé granmèr, granpèr té inn pil avan. In. Moin na di mal a blasfèm, mé la, lé zansèt. Lé zansèt, voilà, parske banna lé laba i gard amoin, momon va di mon garson, lé pa koman, moin la aprann avèk li manzé, in. Ouais. Bin. Ouais, ouais. Apré, banna la sort lo ti pé, oua, lo patiti, lo patata la, mé Malboro, i may pa tro, i may pa, i may pa, in. Ouais. La, in ti pé zoignon vèr. In ti pé zoignon vèr, nou larg ali. Nou larg ali dedan konmsa, dirèkteman. Ah, apré, lo ti É lay shinoi. Ou lavé rézon, pa bezoin bonpé alor, in ? Non, non, sé sa. La, sé. Ouais. Ouais. É la, ou la larg ali konmsa. Ouais. Bin la, Julie lé arivé. Salut. Koman sa va ? Ben, ça va. Ouais. Bonjour Malboro, comment ça va ? Monsieur Malboro. Ben oui, très cher, monsieur Malboro, bienvenue à vous. Et ben, voilà, hein. Et regarde ça, un coq à l'ail chinois. Oté, c'est un joli carry, oh là là. Coq à l'ail chinois, hein. C'est vraiment, mais ça, c'est façon chinois. Voilà. Mais c'est pas un Chinois, lui. Ah, ben si. C'est un bâtard. Non, on a toujours un petit mélange de la Chine, de l'Asie. Ah, li di konmsa, li batiz ali bâtard chinois. Ah, moi, je sais pas, j'ai rien dit. Hein, c'est ça, bâtard chinois. Bâtard chinois. Bâtard chinois, i viv pli lontan. Ben, c'est un très beau mélange, en tout cas. Voilà. Donc, voilà. Ben, momon té kafrine, papa bâtard chinois, koman i fé ? Ben, la sort marmay konm moin, ben, kosa ou vé, ou vé. Mi di azot mèrsi, hein. Ouais. Parske paran, i fo pa roprosh out paran, sé in malédiksion, hein. É lay shinoi, i mèt pa bonpé dedan sa, hein, non ? Non, la, li lé bon. I fo pa mèt bonpé, hein. Ben, la, li lé trankil. La, li lé bon, li lé trankil, hein. Apré, nou va gout lo dégré de sèl a la fin. Ouais, et puis après, à la fin, on rajoute un petit peu les poivrons, les... Voilà, poivron, zinzanm, gingembre coupé, et puis après, le reste, c'est de l'ail chinois et de oignons verts, hein. Voilà, sa, sé a la fin. Apré, alors quoi ? Oui. Ouais. Ah, ou sinon, ça va ? Moi, ça va. Ouais, ouais, ouais. Tap pa si moin, fé bouz la caméra. Bon, alé, mi lès aou alor. Eh ben oui. Hein ? Lé bon ? Bon, é nou la sorti blé blé. Ma vi. Sa, sa, sa. Hein. Bon, bien. Lé bon alor, OK. Alé, mi lès aou. La ou doi néna fé pou domann amoin ou la. Koné alor. Bin. Malboro, ou la rajout lo foi avèk lo kèr dedan alor, hein ? Oui, mé lo foi, lo kèr la, sa i fé pa frit sa. I fé pa frit. Bin, i fé pa frit. Sé la dedan solman, hein. Voilà, parske si ou fé frit la, apré kari i devien amèr. Ah, in ti pé zoignon ankor dedan, hein. La, oui, la, mi donn sé zoignon, ou va alé, li lé trankil, hein. Voilà, voilà. Bin, é apré, tousa la, nou mèt an dernié. An dernié. Sa, ouais, Bernard, moin, Bernard, kosa ou fé ? Ah, ou mèt do ri o fé, Bernard. Hein, oui, la sé sa, bin, hein. Parske dabitid, sé pa ou ki mèt do ri o fé. Non, bin, pa pèrsone. Mé zordi, pa pèrsone. Ou lé oblizé, hein. Oblizé. Fo trouv in moun, hein. Ah. Mé bon, alor, OK. Ah bon ? Bon, ah, sé sa. Ouais, ouais, sé bien. Ah, donk, zordi, sé do ri avèk lo kok, avèk lo brin d'lay dedan. Voilà. É apré, in ti piman su lo koté. Ah oui, piman, mi kroi néna déza. Néna piman laba, lé bon. Bin, déza préparé. Lé bon, alor. Bon. OK. Sa la, in ti pé dolo dedan ? Voilà. Hein. La, nou larg in ti pé dolo, pa bonpé, hein. Zis pou fé kui lo kok, la. Parske li lé déza pré-kui, hein, tout dolo moin vien mèt dedan, hein. Ouais. Bin. É la, parèy, la pa bezoin mèt gro fé la dsou, hein. Ouais. Bin. É bon, alor. Ah. La, nou lès trankil. Ouais. Li rédui, li rann tout bien son ji. Ouais. É apré, talèr, mi okip. Lé bon, alor. Bon, bin, nou rovien talèr, alor. I avans ? Koi i avans ? Bin, la fini. Qu'est-ce qui avance ? Lo kari. Le cari avance ? Bin. Un cari avance alors ? Bin, la dé pié dsou lo kari. Ah, d'accord. Mais je ne savais pas, personnification du cari, oui, pourquoi pas. Lo kok, la ankor lo pié dan lo marmit laba. Ah bon, il y a encore la patte qui est détachée du corps. Oui, oui, apré, néna brèd lay avèk. Ouais, ouais. Ouais, ouais. Hein, é brèd lay, la, sé in ti pé lo san k'i mèt dan son kor, la, parske avan, son san té rouz, mintnan, son san lé vèr. Waouh. Oui, parske brèd lay lé vèr, é kan ou pil lo brèd lay, oubien ou mèt dan in mixeur ou dan in blender, é bin, i fé in sos vèrt. É sèt sos vèrt la, et oui, et ça donne du goût et de l'onctuosité au cari et à la sauce, c'est ça. Voilà, voilà. Ou koné poukoi Shinoi i viv lontan ? Ben, il doit faire partie de ça. Parske i manz brèd lay, ben, anfin, pa brèd lay, hein. Brèd lay. Non, lay shinoi, i manz lay shinoi. Ouais. Lay shinoi. Mais les brèdes aussi, ça, tu consommes beaucoup de brèdes, notamment dans les bouillons, les soupes et tout ça, c'est vraiment excellent, hein. En tout cas, lay shinoi, aujourd'hui, dans la cour, on en a beaucoup. Hein ? Ah bon ? Oui, oui, il y en a beaucoup, beaucoup, beaucoup. Eh ben, c'est super, ça. Donc, depuis ce matin, on a parti rôder dans la cour. Bon, bah, je vais ramener un petit peu, moi, alors. Daniel l'a planté. Et la di amoin konmsa ke sété vréman le moman pou koup le brèd lay la, parske sé la le moman pou nou koup in pé brèd lay, alor. Ah ben, c'est le plus de jus, le plus de goût. D'accord. Voilà, donc aujourd'hui, c'est coq au brèd lay. Ben, super. Nou manz in instan ? Ah ben, c'est rapide aujourd'hui, c'est super ça. Lé bon, alor. Allez, c'est parti. Alé, lé parti. La, ou la koup ali, hein, li la kui in ti pé, é la, ou sa mèt sak i rès. Voilà. Hein ? Ou sa mèt sak i rès. Alor, kan Joël Vin i ariv la, ouais, Joël va krié, va dir konmsa, ou la bien son ékspresion. Joël Vin la di, fo nou sav sak i rès, pou nou gingn rakonté, la tèr lé an détrès, La Rényon lé an danzé. Ah, un petit coucou à Joël, hein, qui regarde anou laba o Tampon. Lé koté moin la, ou mèm li. Koté moin. Na lontan nou la pankor vi ali. Nou lé kontan de voir ali in ti kou, hein. Ah, mi yèm ali bien, parske ah, nou osi, nou yèm ali bien. Non, ali lé konm moin, li. Hein. Kan mi mèt mon bann piblikasion Bangkok, mi di, I love Bangkok. Ah oui, sé in landroi ke li koné bien. Konm di Kali, sé Bangkokais, sa. Ben, la, sé zinzanm dedan, le poivron dedan, zinzanm, poivron, lay shinoi dedan, lé zoignon vèr osi dedan, hein, k'ou rajout konmsa, hein. Voilà, la, apré, mi sa étinn, moin, la. Ah, sé étinn do fé, la, alor. Voilà, sé étinn do fé, la. Voilà, étinn do fé. Voilà. Ah, pa kotomili andan la, hein ? Non, mèt pa kotomili. Ah, kotomili la, sé in zistoir, sa, non ? Sé in zistoir ? Ah. Pèrsi in ti pé, ou la di amoin, hein ? Apré, apré. Hein, apré, la, mi tourn in ti kou. Oui. Kotomili, in zistoir, moin, antann zistoir la, moin pa tro suiv. Hein ? Mé ah, moin osi, ma pa suiv. A shak foi té komans konmsa, moin té tinn radio, moin té tinn télé. Eh, ou koné zournal, ma pa lir. Jean-Claude, ou koné domoun koman i lé. Ouais. Kan ou fé pa rien, va trèt aou in gratèr d'ki, in bon arien. Mé kan ou éséy fé in afèr la, ouais, nora touzour domoun pou moukat. Ouais. É sa, bann moun i moukat, sé bann gratèr d'ki sa. Sé pa in mèrd sa, ou konpran ? É lo boug, kan li fé in afèr la, bé, i fo li trouv in kritik pou fé osi lo boug, ou konpran ? É sa la pa bon, sa, hein ? Sa la pa bon, bann zistoir. Bon, alé, bon, an tou ka, in afèr lé bon, sé, mi pans ke lo manzé la lé bon zordi, hein ? Oui, ouais, mé ki domoun la, kan li koz dan télé, dan radio la. Hein. Mi antann pa Didier Patata, mé li koz la, mé solman li la pa gouté. Li la pa gouté. É solman, kosa li gout la ? Son kalité, sa fé. É kisa i di pa bonpé kréol la, i mèt éséyé. Ah ! si la gingn éséyé pou trouv lo bishik, mé bon. Non, mé oui. Ah bin, bishik konzlé. Ah, voilà, mé bon, la éséyé kan mèm, mé anou, Kanal Austral, nou manz pa bishik konzlé, nou, hein. Ah, isi, nou néna la rivièr dan lo fon la, néna. Bien sir. Ah, nou sa trapé. Poison rouz, nou manz pa poison rouz konzlé, Kanal Austral, hein. Bin, Sainte-Marie té la dan ti por la, la, nou sa trap tout suit. Ah, dernié kou, moin la ariv la, an sirpriz, Toto té pou fé in akit bwèt. Toto pankor arivé, hein ? Toto pankor arivé. Nou la fine fé ti manzé, Toto pankor arivé zordi. Ah, bien, mé bien, moin, Toto, hein. Bon, alé, mé lafèr pou fé, kisa i koné ? Ah, sé in bon vivan, sa. Ah oui, Toto, oui. Kasé lé kui. Ou koné pa lé blag a Toto ? Ouais. Ah, zot i koné pa, zot. Hein ? É bon, mé mi lès aou fé zoignon vèr, ou sa razout dési, pa tout suit, talèr, zis avan manzé. Voilà. Avan mi mèt sa. Zis avan manzé, avan mèt a tab, hein. Parske la, ouais, sé ankor la fini, hein. Hein ? La, nou kas pa lo kui la, hein, la fini. La, ou kouv ali, hein. Tout la fini gingn son savèr. La, ou kouv ali, la, pou tinn do fé. Nou kouv ali é nou tourn lé dé gro bouton isi. Voilà. Voilà. Lé bon. Bon, bin, nou artrouv talèr a tab, alor. Manzé lé kui. Manzé lé kui. Voilà, lé bon. Bon, Malboro, sa fé in ti piman ? Ékout, in ti piman la sos, in ti piman la sos, in ti piman. In ti piman Kanal Austral, in ti piman. Julie, vien voir sa. Malboro, sa fé in ti piman. Ah, bah oui, mé vien voir, moin, lo ti piman. Ou vien voir kan i parl piman, la ou vien, hein. La ou vien, sa piman, hein. In ti piman, i apèl sa piman Kanal Austral. Piman Kanal Austral. É la, sé in ti piman dan lo pilon, hein. Ah oui. Hein, i mèt in ti morso zinzanm dedan, oh là là, sa, de sèl, sa i donn du gou, sa. Piman, kan i kraz sa. Mèt in ti pé kotomili dedan apré. Non, non, pa bon. Mèt in ti pé kotomili dedan apré. Kotomili ? Ah, mé non, non, dopi ariv problèm la, mi mèt pi kotomili dan rien, moin, ma la pèr. Hein, koman ? Ma la pèr. Hein. Ah, moin, di aou, mon pèr, nou resoi dé Morisien sèt aprémidi, hein. Ton pèr ? Mon pèr. Moin pa gingn pèr. Arèt, asé a toi. Ah, yo, kouzin, kisa i di ? Mé ou na dé pèr soulié, hein. Alor. Hein, Jean-Claude ? Oui, Malboro. Konm di Gaby Laïkin. Ah ouais. Arèt fé shié domoun, non, malbar, si moin pi kotomili, koi. Ah, bin. Hein ? Lès kotomili pou zorèy, koi. Bin, non, kotomili, eh, kotomili pou malbar, koriann pou zorèy. Koriann pou zorèy. Hein ? Oui, oui. Mé kaf malbar, kaf kréol, na koi ? Shinoi, kosa sa na zot ? Ah, ou na koriann osi, ou non ? Ah, moin, ou parl de koriann dan kuizine, ou non ? Ah, moin na koriann, eh, dan mon kuizine, néna masalé. É Malboro son kaz, ah, eskiz amoin. Bien sir, sé mélanzé. Moin la, konm mi di, mi manz pa bèf. Mi manz pa bèf, épi mon kaz, moin néna mon ganèsh, ou koné, moin, moin. Tu manges pas bœuf, alors ? Ah non, mi manz pa bèf. Ah, ben, c'est super, Malboro. Moin néna mon ganèsh tout la kaz, moin, mi ador la relizion tamoul. Néna bonpé, néna bonpé, mon kataman, i di Malboro, i pran li. Non, ma pa malbar. Mi koné, ma fine nout kaz, néna la shapèl, la kaz, moin néna mon Bouda, moin néna mon ganèsh. Ben. É moin, mi manz pa bèf. É moin, mé sé la relizion, té, la relizion indou, lé zoli, té. Sé ansestral, sa. Épi, moin, kan i gard la kaz, oui, domoun dan mon kataman, Malboro, sé di zot tout la vérité. Hein. Mi gard Lali, mi gard Ton cœur, mon amour, mon bonheur. C'est quoi ça ? Apré, néna La Reine Jodha. Ah, les séries, Jodha Akbar. La Reine Jodha Akbar. Apré, néna Kumkum Bhagya, Abi, Alia. Mé oté, mi ador. Eh, lé zoli, ma di, poukoué ? Bann zindou la, i fé, néna rèspé. Ou konpran sa la pa ? I anbras pa dan film indien. Sa la pa pou... I anbras pa dan film indien. Ah, mé si dèrnièrman, na bien film indien, i anbras. Sa, sé, bin, la, mi lé pa dakor, parske moin, pou moin, nouvèl zénérasion, i anbras. Voilà, mi lé pa dakor avèk sa. Parske dopi tan pti, mi rogard mé film indien, i anbras pa dan film indien. Ah, mi ador sa. Sa, sé film indien. La, mi ariv la kaz, oli té gard mon ki film sa mal, si bor shomin, lé gars par isi, par laba la. La, mi ariv la kaz, mi alim la télé. Moin néna sur YouTube, zot néna Lali, zot néna Ton cœur, mon bonheur. La, mi gard redifizion, moin pa gingn gardé midi la. Aswar, mi gard an replay, mon Kumkum Bhagya. É 5 èr, fo moin vni la kaz pou gard Jodha. Ou konpran ? Inkièt pa, ou ariv la. Oui. Ah non, mé sé dé super film, mé sé réisi a... Non, Jean-Claude, sé sa, La Rényon, nou la pèrd dopi, mèm pa La Rényon, le monde entier. La, ou antrinn fé la pub pou dot télé, ou la ? Non, nou la pèrd nout valèr. Non, kan sé bon séri, fo dir sé bon séri. Eh, mèm désin animé, ou gard, banna pou bav dan la boush inn é lot, fé sa ton kaz, an kashèt, sa sé pa zafèr, sa, lamour. Ankor lamour, i fo i plot, i fo isi, épi lé tou. É banna lé kouvèr sa, té bann ti Indien, té banna lé zoli, baba. Atansion, di Thaïlandais, sé zoli, mé bann ti fanm Indien, isi, rogard. Ouh là là. Les Chinoises indiennes aussi, elles sont très jolies. Chinoises indiennes. Mélangé, chinois, malbar, ah, ouh. Eh, mon sèr lé batar. Mon sèr batar, mé pou lé Shinoi, lé zié koman lé kontan, sa, ma, ou lé la manzé lé ki koshon la. Mé la fé zanfan èk malbar la, bé mon bann ti nouvé, lé zié. Oté, banna lé bo, té. Ou konpran, mé bien sir, mé mon sèr. Ma sèr ankor, lé blond é lé shinoiz. Ba, oté, fé zoli zanfan, mama, ou konpran. É lé èk malbar, ou konpran ? Mé oui. Sé l'Asie, sé l'Asie. Bon, mé mi lès azot tout sa otour d'in rougay. Otour d'in rougay, mé otour d'in rougay. Rougay, hein. Hein, i fé parlé rougay, hein. Rougay, i fé parlé. Pili pili. Pili pili. Pili pili. Ah, é nou mètra pa kotomili, in, pou pa fé koz lézot dan télé. Non, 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 mèt pi, mèt pi, mèt pi. Ma di, mi ashté pi. Ma di azot. Ma planté solman, in. Oui. Bin, konm di Gaby, in. Voilà, in, nou va kontinié planté, in. In, lé bon. É moin, ah, tiens, regarde qui est là. Ouh, attends, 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 je vais la voir. Comment tu vas, ma chérie ? Bisous. Tu vas bien ? Oui, toi ? Et moi, je vais bien, moi. Bienvenue. Merci. Bon, ben, on va manger dans un instant. Oui. D'accord. J'ai emmené des samoussas pour vous. Ah, c'est gentil. Bon, allez, tout à l'heure. À tout à l'heure. On est arrivé. Hein, oui, la moun, bonjour. Mes copines, alors, comment ça va ? Les copines ? Koum, Pragya, Anushka, hein, Boulichulia. Ouais, ouais, ouais. Ça va, Andina ? Ça va, merci. Voilà. Merci, merci. On arrive à la fin, juste pour le rougail. Ben voilà. Hein, mais bon, d'accord, alors, on connaît ça manger, là. Non, alors, dis-moi. Un coq avec brèd lay fait par un bâtard chinois. Non, mais arrête de dire ça comme ça, non, mais tu fais une fixation là-dessus, toi. Non, mais attends, mais il veut pas, parce que Malboro, il veut pas que nous appelle lui autrement. Non, mais arrête un peu, là. Mais c'est lui qui veut. Ah. Parce qu'il a dit comme ça que Malboro, di azot konmsa ke Malbar chinois, i viv pli lontan. Moi, c'est bâtard chinois. Parce que dans mon nation, on a kaf, kréol, chinois. Ou konpran ? Sa lé parèy kan ou mèt in volay rouz avèk in kok lespès, mé lo volay, di kou, li devien batar. É zanfan batar, moin, di zanfan batar, i viv pli lontan. Ah, ben ça, je savais pas. Je savais pas. Je savais pas. Ah, vous savez pas. Mais voilà. Voilà, hein. Ben voilà. Vous savez maintenant. Oui, oui. Moin lé prévu mor à 118 ans. Oui. Voilà. Ou sera le doyen de La Réunion ? Le doyen de La Réunion, mais... Et qui c'est, doyen français aussi ? Ouais, non, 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 La Réunion. La Réunion. La Réunion, La Réunion, La Réunion. Bon, ben, bon, mé la, sa, ou va mèt in ti pé zoignon dedan, la, alor. Non, ou va repil lé zoignon avèk ? Mi pil in pé mon zoignon. Oui. Apré, mi mèt mon zoignon. D'accord. Ou konpran koman lé bien mélanzé. É la, ma di ou mèt in ti pé luil osi a koté. É apré, mi mèt luil, par kont, fo amoin in ti bol. In ti bol. Atann, ma rod in ti bol pou ou. Ok. Atann, atann, atann. Eh bon, mèrsi, mon noir. Ou lé zanti. Lé bon. Nou va alé la. Konm di Jean-Paul Volnay, vèy lo zié. Vèy lo zié. Sinon, nou shant ala piman dan zié. Ala piman dan... Apré, nou devien tous in pé chinois. Ah, non, non, piman kalabèr. Konmsa. Gramoun Volnay, défin mésyé Volnay, hein. Li la parti tro bonèr, mé té térib, hein. Ben oui. Ah oui. Ouais, ouais. Il n'y a que les meilleurs qui partent plus tôt. Ouais, té, ouais, ouais. Donc là, ben, de sel, piment, gingembre, oignon. Ouais, sa va, hein, pou l'instan, hein. Ouais, ben oui, mé mèt pa plis. Voilà. Et là, maintenant, ça met un petit peu de sel dedans. On va mettre un peu de sel tout à l'heure quand on l'a... Koman krazé, ma mèt in ti pé de sèl. Voilà, donc là, on rajoute un petit peu d'oignon dedans, là. Mé apré, koman la fine mélanzé, mi gout mon piman, moin, hein. Ou gout out piman. Moin lé pa demoun i manz. Un petit peu d'huile dedans parce que c'est un petit sauce piment. Voilà. Voilà. Èske ou néna in ti gous lay, ou vé ? Non, pa, non. In ti grin vinèg. In ti grin vinèg, oui, ou va trouv in, non, non, mé sa sé vinèg chinois, sa. Sos poison. Sa sé vinèg chinois, sa. Vinèg, vinèg, vinèg. Ou alor, sé in ti sitron. Atann, atann, mèt aou in sitron. Ok, bèl, bèl. La, in sitron, hein, la, voilà. Pèrs in sitron dedan, hein. Voilà. Ah, ouais. Fo anlèv lo grin, parske apré, kan lo grin i tonm su lé dan, pa tro bon. Mi yèm, moin. Ou yèm, ou ? Ah, oui. Ah, ben, lé bon, sa, ou yèm, ou yèm, hein. Mé ti vas ankor gout sa. Non, mé... Eh, la, sé in ti piman, la, hein, é sé sa ki donn lapéti, hein. La, kan sé sa ki donn lapéti, hein. Sa, oui, sa. La, ou la, gard konmsa, ou gout ali konmsa, ou, hein. Mank in ti pé de sèl, hein. In ti pé de sèl. Voilà. La. Ben voilà, lo piman lé fini. Voilà. Bon, dopi talèr, nou manz, nou sa manzé, mé nou manz pa ankor, nou, la. Nou la fé in ti nétoiyaz. Lé bon, dakor. Parske koshon i manz dan la bou. Lé bon. É nou lé basin la bou. Ouais. Mé nou manz pa dan la bou. Voilà, exactement. Sa, sé koi ? Sa, sé lo kou de gras. Lo kou de gras, hein, lo ti pé kotomili térès. Voilà, kotomili, marmay, hein. Pa kotomili, pèrsi. Pèrsi ke nou la kas dan la kour, la, hein. Ah oui, Freedom, Freedom, i antann, oui. Ben oui, Freedom, épi Antenne Réunion. Antenne Réunion. Ouais. Banna la antour konm karapat si té bèf. Ou la vi ? Sé ou ki di. Ben, konm karapat si té bèf. Lé bon, la, ok, alor. Voilà, ben, mézami. Ben la, tout lo moun la arivé. Ben la, Toto la arivé osi, la, nou alé laba. Mon gran frèr la arivé. Lo gran frèr la arivé. Sa, mon gran frèr. Ben voilà, son gran frèr la arivé. Toto, koman sa va ? Bonjour, Jean-Claude. Lé bon, ou lé bien ? Konm in vandredi, toujour. Ben, ou lé bien abiyé zordi. Mé sa va. Mé kan ou ariv pli an rotar, ou lé bien abiyé, parske ou pran lo tan pou abiyé, hein, parfimé é tou. Non. Hein. Mi yèm pa mèt parfin, moin. Ou yèm pa mèt parfin ? Non, ah, moin non pli. Mi rès natirèl. Ben voilà, hein, ou la vi Malboro ? Malboro. Malboro ! Alé la, tonton ! Koman i lé, mon vié tonton ? Ah ! Lé la. Papi ! Papi ! T'es prêt alors, Malboro ? ankor, nou sa manzé. Voilà, fine dékouv la marmit. Christian, koman sa va ? Sa va, sa va. Sa va ? Bout in kou, kok la kour avèk boi d'lay. Lé bon, alor, Tracy, comment tu vas ? Ça va. Ça va, ça va. Et c'est qui ce grand gaillard à côté de toi, là ? C'est ton cousin ? C'est mon cousin, oui, il s'appelle Mathieu. Il s'appelle Mathieu. Alors, Mathieu, tu es de passage à La Réunion ? Ouais. Hein ? Passage éclair, comme ça on dit ça ? Petites vacances, ouais. Alors, tu es arrivé ce matin, tu repars ce soir. Voilà, c'est ça. En transit, alors. Ouais. Malheureusement, je repars ce soir. Voilà, tu viens de métropole, tu passes à La Réunion en transit, tu pars à Madagascar. Voilà. À Tuléar. Ouais. C'est là où tu as toute ta famille. C'est ça. En tout cas, bienvenue. Eh ben, tu seras sur Kanal Austral. Hein ? Tu seras sur Kanal Austral. Tu regarderas. Ah là là, dans la vidéo ? Oui, bien sûr. Ah, ok. Hein, ok. Bah, bonjour à tous les Réunionnais. Voilà, hein, et à Madagascar aussi, parce qu'ils nous regardent aussi là-bas. Ah, aussi, bah, du coup, bah, tous les Malgaches. Et ouais, et toute ta famille qui sont là-bas. Voilà. Hein, ok. Bisous. Bye bye. Bon, Tracy, on va manger alors. D'accord, allons-y. Hein ? Allez, vas-y, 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 vas-y. Bon, allez. Pardon, pardon, c'est chaud. Ça, c'est le riz. Ah, sé in marmit dori, momon. Ah, sé in marmit dori, sa, hein ? Ah. Hein ? Lé bien, lé kui. Na asé dolo. Hein ? Sa bien, la fé sa. Hein ? Donk, lé bon. Hein ? Koman ou fé ou k'na asé dolo ? Ou tap la min dési. Bon, Julie, je te laisse servir les enfants d'abord. Je sers les enfants, allez, viens, mon petit. Bon, allez, je vous laisse vous servir. Après, on y va ? Allez, à tout de suite. Wow, Malboro i atann lo bis. Koman i lé, Jean-Claude ? Bon. Malboro i atann lo bis ? Ben, mi atann lo bis. Atann lo bis. La, mi ariv mon tour, mi rant dedan. Oh, lé bon zordi, ou ? Atann lo bis. Ah, osi atann lo bis ? Spèr kui. Spèr kui, Patrick osi. Non, spèr kui, hein. Oui, mé ben, sé lékip de spèr kui zordi, la. Non. Tan mi vien, mi manz kari poison, sé tou. Sé tou, rien manzé. Malboro, mèrsi bien. Ben, mèrsi tout sa demoun, mèrsi a toi. De voir, ben, banna ni manz mon manzé, ou la invit amoin. Épi, ben, té lé super. Ah, ok. É ankor, big up La Réunion. Ben, ékout, lé gars, Malboro lé la, Jean-Claude va mont zot so figir dan télé dan dé, troi zour, hein. Ah bon ? Ok. Mé bon, nou artrouv alor. Ouais, moin, hein ? Konm Tino, je n'ai pas changé. Ah, lé bon, alor. Mèrsi Bernard, Patrick avèk nou zordi. Simone osi avèk nou zordi, hein, bien sûr. Apré, avèk Mathieu osi ki lété la, avèk Tracy osi. Coucou Tracy. Ben, an tou ka, mèrsi tout le monde. Mèrsi. Mèrsi Richard, mèrsi Toto, Krishna, mèrsi Andina. Oui, Toto, néna in afèr pou dir amoin la. Oui, apré, i di Malboro, la pa fé Malboro. Toto, Toto, ou di in afèr konmsa, hein ? Ben ouais. Bon, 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 bon. Mé Malboro, pou moin, sé in sigarèt. Ah ben, ékout, hein. Mé mi koné pa, moin, sété in imin. À consommer. Malboro, mintnan, non, sé sigarèt. Blag a Toto. Lé bon, alor, ok. Bon, Julie, nou artrouv. Sigarèt dan la boutik, lé konsomé avèk modérasion, mé sa la, non, la pa modéré, tu sais. É lo fé Malboro. Lo fé Malboro, ouais. Bah oui, ce fut un plaisir. On a très bien mangé, donc nous remercions encore Malboro pour sa cuisine. C'était vraiment très bon, très léger, donc c'est super, quoi. Et bon appétit à zot, en tout cas, si zot lé à table, et gros bisous et à très bientôt. À très bientôt, Andina, à très bientôt. Très bientôt, bon appétit. À très bientôt, tout le monde. Au revoir. Bye. À la semaine prochaine.